Azul fell-awen, s umata i kunwi d kunemti i d-yerzan ass-a ɣer uxxam n Dda Ɛli, iwakken ad nesfugel tameɣra-agi-ni i d-yellan ass-agi-ni. Ihi, nekkini ad wen-d-awiɣ yiwen usefru ɣef Muḥya, anaẓur-nneɣ ameqqran Muḥya. Asefru-agi d baba i t-yuran, lemdeɣ-t fell-as. Dɣa dagi Ǧadun Aḥmed. Azwel n usefru, isem-is Muḥya d azamul. Muḥya d azamul n udrar, ma nniɣ-d Ǧerǧer yugar kter, ayen i ɣ-d-yeǧǧa ur yettmettat. Anwa ur nesli i tceqqufin-i, s lemtul d lemɛani, At Sliman a ɣ-d-yini, ayen nettu ɣur-s nufa-t. Lmut i d-yerzan tqerreḥ, ay at rrbeḥ freḥ, yeǧǧa-yaɣ-d lmeṣbaḥ, ayen yeffren s yis nwala-t. Ma nniɣ-d acbayli tberka, fiḥel akin akka, i d-yesbuḥet yezwar trika. Tanaṣlit, asmi teḥdaqer tufa-t. Tameslayt-nni, dduḥ-nni, akufi-nni, ur telli tugdi ad d-nini, nekka-d syenni, yezwi-yasen takka i lebda, yezwi-yasen takka i lebda. Nekni s Leqbayel n wass-a, d acu ara d-neǧǧ i tmaziɣt? Tanemmirt-nwen. Tura, ad wen-d-rnuɣ yiwen umonologue, kif kif daɣen d baba i t-yuran. Wagini ɣef jeddi-s akked mmi-s, ccɣel ɣef tmaziɣt, ɣef tmaziɣt. Wwtet afus. Tamaziɣt ur yenzan. Nettawi-d isefra d yenzan ɣef tmaziɣt ur yenzan, wid i s-d-yesɣamen nessen-iten. Deg umezruy d tin yemzan, ungifen i tt-iɣunzan, amek ara teḍru yid-sen tasraft wid i tt-yeɣzan, asmi ara ɛeddin di lmizan, ad ḥṣun heggan-tt i yiman-nsen. Tasraft wid i tt-yeɣzan, asmi ara ɛeddin di lmizan, ad ḥṣun heggan-tt i yiman-nsen. Acu akka i tesdemdumeḍ a mmi? Ṣbaḥ lxir a jeddi. Ṣbaḥ lxir a Massa Nasa a mmi. Ah ya jeddi, ula d isem-iw tgummaḍ ad t-tiḥfiḍeḍ. Isem-iw Masinisa, kečč ay d-tessawaleḍ a Massa Nasa. Ih, terwim-aneɣ s yismawen-agi ijdiden i d-yennulfan. Nekkni zik mačči akken i nettsemmi. Amek ihi a jeddi? Nekkni zik nettsemmi Arezqi, Ɛmer, Belqasem, Ḥlima, Cabḥa, Yamina, Yamna, u llan yismawen nniḍen. Kunwi ur tteḥnunuzem ay ismawen-agi nniḍen ijenṭaḍen. A jeddi, d baba i isemman Masinisa ɣef ugellid Imaziɣen. Acu-ten daɣen Imaziɣen-agi d-yennulfan? Lukan telham d laẓ-nwen mačči axir-awen? A jeddi, d baba i isemman Masinisa ɣef ugellid Imaziɣen. Yessefhem-iyi-d ɣef laṣel-nneɣ, yenna-yi-d laṣel-nneɣ d Imaziɣen. Ih, zik temsawa ddunit, imdanen akk kif kif, ma d tura ferqen am yirden ɣef lluḥ. Ah, waqila tkumaṣ ad teqbiḥ tqemmuct-ik a mmi. A jeddi, d ayen yellan i d-nniɣ, ma serfeɣ-k, suref-iyi. Ihi, imi i k-ttwaliɣ akkagini, ma tzemreḍ ad yi-d-tesɣreḍ tabrat-agi i yi-d-ceggɛen si Fransa ɣef lantrit-nni-inu? Yerbeḥ a jeddi, yaxi nekkini qqareɣ. Leqraya-agi teqqarem rniɣ-tt d lḥif, aql-iken ad teqqarem di tmenqas. Aha akka wali tura ma tzemreḍ ad yi-d-tesɣreḍ tabrat-agi. Yerbeḥ a jeddi, ad k-tt-id-sseɣreɣ, u ma bɣiɣ ad sen-tqelbeḍ, ad k-tt-aruɣ. Wellah ar tekkseḍ-iyi-d d aɣbel a mmi. Nekkini seg yiḍelli ttḥewwiseɣ anwa i yi-tt-id-isseɣren ur d-ufiɣ ara. Isya a jeddi, isya d asawen anda i teḥwaǧeḍ aql-i da. Kkes anezgum, kkes aɣilif. Ah, waqila ḍelmeɣ-k cwiya a mmi. Leqraya d abrid yelhan. Nettat i yettenǧaren ibriden yelhan. Ilaq ad tebɛem leqraya-nwen, d tinna i d lsas n ddunit-nwen. Maɛlic, semḥeɣ-ak a jeddi, netteɣlaḍ akk. Iyyan tura ad nruḥ s aṣalu. Atan d abrid ad d-yelḥeq baba. Ilḥu nsileɣ dayen nkemmel ad nehḍer ɣef temsalt-a. Tanemmirt. Tanemmirt-ik a Masinisa, ad k-yeɛfu Rebbi, u ad s-yeɛfu Rebbi i baba-k ɣef imeslayen, leqdic-nneɣ. Tanemmirt-ik tikkelt nniḍen.